Coba nyangkut. Nyangkut. Ya, salam ma hubanta haganupan. Sebelum ibadah imulai, hita lobei saat teduh untuk sementara, piga-piga waktu. Dob ai holi langsung ma hu siparagenda. Saat teduh dimulai. Amen. Das ma sonari hubani partugas paragenda tarlobih. Terima kasih. Ya, pasonang hita ma, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pindai hanima ma Jahowa, sanggah boi ope jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do harohan ni damei pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on marhitei Tonduy Napansing, anjaha paahapkon Ham ma hubainami holong ampa damei na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lembut. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 406 ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sospotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so ihaporsuhkon hasoman. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami, pambubai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakei hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobei-lobeiMu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu beinami, sasap Ham ma dosanami in, tompa Ham ma uhur na baru beinami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisih salamu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ulang ham marsidalian jalo podas rupeimin. Seng dapot ham hasonangan anggo buei abatmin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 373 ayat 1 tambah 2. Ulang tarmalak i dalan tuju poda surga in. Domma sirsir iananta, ibaen Tuhanta ijin. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibukkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na dob matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Jesus na manobus ahu, sai tangihon ahu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 308, ayat 1 tambah 3. Sonari tangar hita ma tingting i tonga-tonga ni kuriata, sekalian tonggo pangapition. Ya. Tingting banta sadari on, na parlobei kebaktian Minggu bani minggu na lewat, na mandihuti kebaktian bahatni naboru 72 halak, dalahi 51 halak, tumpu ma 123 halak. Anjaha bani partonggoan na bodari, lang tarbuat hanami ope data, anjaha lang lengkap ope laporanta haganupan hu WA group. Holi ma irekap hanami use bani na roh partonggoan secara virtual bani na bodari tanggal 24 Juli 2021. Anjaha galanganta bani minggu na lewat, bani ibadah virtual homa, ai ma galangan na parlobei 373.000, na paduahon 390.000, na patoluhon 384.000, anjaha na paopatkon 385.000, tumpu haganupan 1.532.000. Anjaha galangan paopatkon ai, ai ma untuk RBM. Anjaha sipartugas, mungkin alani kemungkinan ibadahta tetap ope secara virtual, alani kabar na dong sonari dah hanami perpanjang PPKM level 4 di Kota Batam on. Jadi sampai minggu depan mungkin tetap pe ibadah virtual, sonai ge partonggoan. Jadi sipartugas, alani sadari on sipartugas, boi hatahonon humbani kelompok A, anggo minggu na roh sipartugas buat hanami humbani kelompok B, ai ma agenda Sintua John Sidi, pakon doding Sintua David Dasuha, anggo ambilan Pendeta Lihardo. Anjaha sadari on panggalanganta, ai ma panggalangan, galangan paopatkon, ai ma untuk pembangunan dua gereja. Anjaha na mangihut, sermon majelis ope tong, iadok hita bani Rabu on tong ope secara virtual. Anjaha iojur hanami do homa haganupan seksi-seksi, tong ma mangadongkon partumpuan atap ibadah kategorial secara virtual homa selama PPKM on. Di ai ma tingting hubanta, anjaha na marulang tahun ibagas saminggu on, na parlobei ai ma Bapa Andre Purba, Sekolah Minggu Ursulina Roselin Siadari, Bapa Rudi Pardani Sitopu, Inang Sintua Elvida Saragih. Ai ma na marulang tahun, atap adong ope na lang isobut hanami jai, anggo na dob dong daftar bennami ai ma, anggo dong ope ase lapor bennami, ase perbaikan nami daftar ni anggota huria sekaligus ulang tahun di ini anggota ni huria. Jadi ai ma tingting hubanta, anjaha songon na dob domma ibaen hanami be chat, sebetulni domma ibaen hanami, ai ma tata tertib ibadah virtual. Selama ibadah, kamera harus hidup, use ai audio, unmute hita ma, ya, mute hita ma haganupan, kecuali sipartugas atap pelayan. Anjaha galanganta, boi ma isetor hita hubani pengurus sektor, sonai ge bendahara jemaat, atap pe transfer langsung hu bendahara jemaat, domma ibaen hanami i WA group, pakon bani chat ni Zoom-ta on, nomor rekening ni bapa ai. Di terlebih sebetulni bani sonari akhir bulan, ada laho kirimon ma laporan hu pusat, jadi anggo boi bani na dob aha, ase boi ma dungkusi ibadah on bagas saminggu on boi ma ilaporhon hita, ase boi homa ilaporhon bendahara keuanganta hu pusat untuk setiap bulan ni. na laho akhir bulan ma on, laho tutup buku, ase boi laporhon bendaharanta. Jadi, ai ma tingting ibanta sadari on, andohar Tuhan marpasu-pasu bani haganupan kegiatan pelayanan pakon parduiton na adong i hurianta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan Naibata Bapa nami. Na iahapkon hanami Tuhan, na iparmudu-mudu Ham do, ipardimata Ham do hanami Tuhan, tarlobih bani panorang sonari on ale Tuhan, bani pandemi COVID-19 on ale Tuhan. Anjaha itetapkon pamarentah nami do PPKM level 4 bani kota nami, Kota Batam on ale Tuhan. Sehingga Tuhan, ibadah nami adong hubanami secara virtual ale Tuhan. Tapi in pe haganupan Tuhan, tong do hu Bamu pamujion nami Tuhan. Anjaha botoh hanami Tuhan, anjaha porsaya hanami lang hurang pasu-pasuMu hubennami marhiteihon ni ase pe ibadah nami secara virtual. Anjaha Tuhan, bani pelayanan nami na mangihut ale Tuhan, sihol potong adongkonon nami sermon majelis partonggoan, ronsi ibadah nai mangihut pe Tuhan, tong pe adongkonon nami secara virtual. Haganupan in Tuhan, Ham ma na marpasu-pasu. Ham ma na pajorehon, ase boi tong mardalan in ibagas na dear ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan. Boi hanami tong martumpu, ase pe secara virtual, mamuji pasangapkon Ham ale Tuhan. Martonggo ma hanami Tuhan bani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea tongtong ale Tuhan. Songon na dob ipasu-pasu Ham sidea sadokah on ale Tuhan. Pos uhur nami Tuhan, ibagas gomgomanMu, ibagas pangkasomanMu do tongtong sidea. Ipargogohi Ham do tong sidea ale Tuhan. Terlebih bani pertambahan ni usia ni sidea Tuhan. Bere Ham ma pikiran na lambin dewasa, pikiran na terang tong hubani sidea na mandalani ari-ari ni goluh nami. Tarima kasih Tuhan, iondoskon hanami ibadah nami on, ibadah na secara virtual on hu Bamu Tuhan. Anjaha on ma pamujion nami Tuhan, pamujion na manggoluh hu lobei-lobeiMu. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima itangar hita hata hagoluhan banta ibagas na sadari on. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 132 ayat 1 das hubani 3. Ai ambit lang do Ham, parholong atei Ham, huja ma au. Hita ayat 2. Hita ayat 3. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na tarlobih na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, marhitei Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom Bapa Inang. Salom Bapa Inang. Salom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Iya, buka hita Bibelta. Tangar hita ma hata ni Naibata ambilan bani minggunta sadari on, ai ma minggu na paualuhkon dompak Trinitatis, ai humbani hata ni Tuhan na tarsurat bani buku 2 Raja-raja, bindu 4, ayat 42 das bani ayat 44. 2 Raja-raja 4 ayat 42 das hubani 44, pasal na itamuei 100 halak. Sonon ma ihatahon. Adong ma sada halak na roh hun Baal Salisa, mamboan bani halak ni Naibata ai ruti limbuah, 20 hibul ruti topung gandum, pakon buah gandum na pinalumat ibagas sumpit. Dob ai nini si Elisa ma, bere ma in bani halak na mabuei in ase mangan sidea. Nini suruh-suruhan ai ma mambalosisi, naha ma parpangidangku on bani 100 halak? Tapi nini ma, bere ma in bani sidea ase mangan sidea. Ai sonon do hata ni Jahowa, maningon mangan do sidea, anjaha adong ope teba. Iidangkon ma ai hubani sidea, mangan ma sidea, anjaha adong ope teba romban hubani hata ni Jahowa. Ai ma dasni. Bapa Inang haganupan, hubasa bani bahasa Indonesia, halani ididah hanami tarhumbuei do age dakdanakta remaja sekolah minggu na dihut bani ibadah virtual on, ase lambin tangkasi arusi sidea, ibasa hanami bani bahasa Indonesia. Datanglah seseorang dari Baal Salisa dengan membawa bagi abdi Allah ruti hulu hasil, yaitu 20 roti jelai serta gandum baru dalam sebuah kantong. Lalu berkatalah Elisa, berilah itu kepada orang-orang ini supaya mereka makan. Tetapi pelayannya itu berkata, bagaimanakah aku dapat membagikan ini di depan 100 orang? Jawabnya, berikanlah kepada orang-orang itu supaya mereka makan. Sebab beginilah firman Tuhan, orang akan makan, bahkan ada sisanya. Lalu dihidangkannyalah di depan mereka, makanlah mereka dan ada sisanya sesuai dengan firman Tuhan. Ai ma dasni. Horas Bapa Inang. Horas Bapak Pendeta. Iya, icampur-campur hanami penyampaian ni ambilan on, halani peserta ni ibadahta, ibadah virtual marhitei Zoom on, lang pitah hita dewasa tene. Tarhumbuei do dakdanakta na dihut bani ibadah on, ai ma sekolah minggu pakon remaja. Bapa Inang, demikian juga pemuda, anak-anak kami remaja dan sekolah minggu. Ada beragam pergumulan yang kita hadapi hingga saat ini. Pergumulan ekonomi, pergumulan lapangan kerja, pergumulan bagi anak-anak kita yang sekolah, yang kuliah, pergumulan bagi anak-anak kita untuk mencari jodoh. Bahkan pergumulan kita sekarang yang paling besar adalah hidup di tengah-tengah pandemi Covid. Na lang iboto hita attigan pandemi on berakhir. Tapi sada hal na maningon iarusi hita, i tonga-tonga ni bagei persoalan, i tonga-tonga ni bagei masalah na idompakkon hita, Tuhan tahu, dan Tuhan sanggup laho paluahkon hita, laho malapaskon hita humbani berbagai pergumulan marhitei cara ni Tuhan. Na lang terduga, na lang iarusi hita, na lang songon na ipikirhon hita. Tapi porlu ipardiatei hita bahwa marhitei teks ni ambilanta on, mujizat Tuhan terjadi ketika abdi Allah itu, ai ma si Elisa, berada dalam pergumulan. Halani aha? I tonga-tonga ni bangsa Israel pada saat itu terjadi bahaya kelaparan selama 7 tahun. Selama 7 tahun. Artinya bahwa kita percaya ada penyertaan pertolongan Tuhan di antara orang-orang yang selalu hidup di dalam kebenaran firman Tuhan, yang selalu setia marhaporsayaon ampa mangkagoluhkon hata ni Tuhan. Pakon pondok hatahononta, ketika kita tetap mau untuk tunduk dan taat kepada perintah Tuhan, maka ada selalu pertolongan Tuhan hu tongah-tongahta. Bapa Inang hita haganupan, anggo ibasa hita ge buku 2 Raja-Raja bindu 4 on secara khusus, berbagai mujizat na ibaen Tuhan jumpah hita marhitei pelayanan ni Nabi Elisa. Ya, hita bani ayat 1 das hubani ayat 7, sonaha Tuhan memberi pemeliharaan kepada keluarga seorang janda, janda miskin. Na paduahon, min ayat 8 das hubani ayat 37, sonaha Tuhan melepaskan perempuan Sunem humbani penderitaanni halani tidak memiliki anak. Dan sonaha Tuhan membere mujizat marhiteihon ni na menghidupkan kembali anaknya yang sudah mati. Baru ayat 38 das hubani 41, ai ma mujizat na ipataridahkon Naibata marhitei pelayanan ni Nabi Elisa, sonaha Tuhan melepaskan rombongan nabi humbani masipanganon na beracun. Anjaha bani teks ni ambilanta on, sonaha Tuhan mansarihon, sonaha Tuhan mencukupkan makanan yang sedikit untuk dapat dimakan 100 orang. Satu hal yang tidak mungkin, anggo ipardiatei hita ijon, 20 kibul do ruti, gandum otik, ai ma bagihonon hubani 100 halak, anjaha si Elisa mangkatahon, adong ope sule, masih ada sisanya. Na tontu Bapa Inang, hal on mambere hubanta suatu pemahaman sonaha kuasa ni Naibata marhorja i tonga-tonga ni goluh ni halak na porsaya. Sungkup do bahenon ni Naibata, anjaha bagei do cara ni Naibata laho mansarihon goluh ni na porsaya Bani. Nah, buktini dia hita bani teks ni ambilanta on ketika seseorang dari Baal Salisa roh hubani juak-juak ni Naibata, ai ma si Elisa mamboan ruti, 20 roti jelai dan gandum baru. Hape namin sasintongni ai adalah kebutuhan ni Nabi Elisa. Tapi naha Nabi Elisa mau berbagi di tengah-tengah kekurangan. Elisa tidak egois. Elisa tidak hanya memikirkan dirinya sendiri di tongah-tongah ni kekurangan ai. Sangat menarik, Bapak Inang, kalau kita perhatikan di dalam teks kita ini, bani teks ni ambilanta on, adong ma sada halak na roh hun Baal Salisa. Tidak disebut namanya. Siapa nama orang yang dari Baal Salisa itu? Nah, artinya ai paingatkon hita, dalam memberi tidak selamanya harus disebut nama. Apalah arti sebuah nama? Nah, ibutuhkan hape ididah hita ijon bagaimana dia bertindak, bagaimana dia memikirkan para abdi Allah. Ai ma Nabi Elisa di tengah-tengah pergumulannya. Tapi Nabi Elisa juga, songon na dob isobut hanami nongkan ai, bukanlah orang yang egois. Tapi dia mau berbagi di tengah-tengah kekurangan. Taridah do ai humbani tindakan ni Nabi Elisa, dia memerintahkan agar pelayannya itu membagikannya. Kan ai do nini bani teks ni ambilanta on. Dob ai nini si Elisa ma, bere ma in bani halak na mabuei in ase mangan sidea. Dia memerintahkan supaya kebutuhan hidupnya, yang aturan kebutuhan hidupnya itu dibagikan dan diberikan kepada orang yang membutuhkan makanan juga pada saat itu. Nah, idah hita sonaha balos ni suruh-suruhan ai. Nini suruh-suruhan ai ma mambalosi, naha ma parpangidanginku on bani 100 halak on. Memang Bapa Inang, on ma gati gambaran kehidupan ni hita jolma yang mengandalkan logika berpikir, na palobeihon logika berpikir bani haganupan na dong banta. Naha mambagihon on? Kalau naha ma au peduli bani kondisi ni hasoman i tonga-tonga ni pandemi on, ai sama-sama mangarou do. Tapi ya, di tengah-tengah keraguannya, halani ia palobeihon logika berpikir hajolmaonni, tapi lang ipaturut. Para abdi Allah itu, Nabi Elisa, juak-juak ai hidup di dalam kebingungan, hidup di dalam ketidakmengertian, hidup di dalam sejuta pertanyaan. Bagaimana mungkin cukup untuk dibagikan kepada 100 orang? Tapi Elisa meyakinkan suruh-suruhan ai bahwa sungkuphonon ni Naibata do. Sungkuphonon ni Naibata do Halani Tuhan domma mangkatahon, Tuhan sudah berfirman bahwa makanan itu akan cukup, bahkan ada sisanya. Otik sungkup, bahat hurang. Kan gitu ditangar hita hata na sonai ai. Ketika mau memberi, Tuhan pasti bertindak. Tuhan pasti mencukupkan. Bahkan gati Bapa Inang na i luar ni nalar berpikirta Tuhan cukupkan bahkan lebih. Na tontu peristiwa on paingatkon hita hubani tanda mujizat halongangan na binahen ni Jesus jauh lebih besar lagi. Ketika Jesus mambere 5.000 halak mangan, marhitei lima ruti pakon dua dengke. Ternyata masih ada sisa 12 bakul. Nah, tontu on Bapa Inang, teks ni ambilanta on menggugah pemahaman na baru hu tongah-tongahta laho mangidah sonaha Tuhan bertindak di tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya. Ipardiatei, isungkupkon Tuhan do kebutuhan ni na porsaya Bani. Ipardiatei, isungkupkon Tuhan do, anjaha ipaluah Tuhan do na porsaya Bani humbani bagei pergumulan, humbani bagei sejuta tanya i tongah-tongah ni persoalan ni goluh na sedang ihadapi hita. Pertolongan Tuhan ididah hita ijon sihol hatahonon adalah pertolongan tepat pada waktunya. Tontu marosuh do ra hita, janah gati do idodingkon hita ai. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kan ai do, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan memelihara, Tuhan mencukupkan, dan Tuhan melepaskan orang-orang yang percaya kepada-Nya dari berbagai kesulitan hidup na idompakkon hita, age das hubani panorang on pakon ari na laho roh. Amin. Nah, domu hujai adong tolu hal na sihol hatahonon marhitei teks ni ambilanta on. Na parlobei, Tuhan punya banyak cara laho memelihara goluhta. Dan marhitei teks ni ambilanta on, nats ni ambilanta on, ididah hita Tuhan mencukupkan kebutuhan Elisa pakon rombongan ni nabi-nabi. Marhitei na parohkon sasada halak na hun Baal Salisa, laho mamboan sipanganon hubani sidea. Artini, humbani peristiwa on iingatkon hu tongah-tongahta, Allah tahu, Tuhan tahu kebutuhan hidupta. Dia tahu apa yang kita butuhkan dan apa yang kita perlukan. Anjaha Tuhan punya banyak cara, punya banyak jalan laho mamasu-masu pargoluhonta. Halani ai, ulang hita bersandar pasrah bani pikiran pakon kemampuanta sandiri na terbatas on. Totap ma hita porsaya, totap ma hita manggoluh, totap ma hita mardalan, porsaya hita sesuatu yang kita bisa dan mampu lakukan. Lebih ni ai, haporsayaon hita ma bani Tuhan. Nah, ai markuasa do Ia patorsahon pakon mansungkupkon na porlu banta. Tuhan pasti buka jalan. Ididah hita ijon cara ni Tuhan membuka jalan, Dia mengutus orang-orang yang mau memberi pertolongan. Ai do ase isebutkan nami nongkan, ada banyak cara Tuhan memberkati perjalanan kehidupan. Na paduahon, sihol hatahonon ni ambilan on hu tongah-tongahta, ase ulang gobir hita i tongah-tongah ni goluhta on. Anggo Jesus mangkatahon, parbegu do halak na mangkolsohkon sipanganonni. Melihat anjaha belajar humbani kekhawatiran ni juak-juak ni Nabi Elisa, laho mambagihon sipanganon karena tidak cukup. Ai ma gambaran sonaha keterbatasan ni hita jolma. Secara pertimbangan pikiran memang ya makanan itu tidak cukup. Nah, ai do ase wajar do kekhawatiran ni juak-juak ni Nabi Elisa na roh hun Baal Salisa ai. Tapi ijai ma marhorja kuasa ni Tuhan laho memelihara pargoluhon ni na porsaya in, bahwa yang sedikit itu dapat dicukupkan, bahkan dilebihkan oleh Tuhan bani na porsaya Bani. Bapa inang hita haganupan, alam berpikir na bani juak-juak na hun Baal Salisa ai, boi do muncul ai age tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta. Humbani pertimbangan pikiran. Naha hita i tongah-tongah ni penghasilan na otik. Domma otik do penghasilan, masa homa pandemi Covid. PPKM homa, lang boi hita hujah-hujah. Ningon ihaporsayai hita bapa inang, belajar humbani teks ni ambilan on. Kebutuhan hidup untuk makan, transportasi, listrik, air, dan sebagainya. Tanpa kita sadari, Tuhan itu sungguh baik. Isungkuphon Naibata do kebutuhanta bapa inang. I luar kemampuan, pakon i luar logika berpikirta. Ase ia ambilan on paposkon uhurta, mangajari hita, ase ulang sangsi mandalani goluh on. Ase ulang khawatir bani na mandalani goluh on. Ase ulang khawatir bani goluhta, walaupun sedikit. Tapi jika kita memakai dengan rasa syukur, yang sedikit itu akan menjadi berkat bani goluhta, pakon bani hasoman. Amin. Sehingga gati hita ge i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on, anggo au aha ma, lang mampu au, lang mampu hanami. Dengan kata lain, ada yang berkata, "Saya bisa apa? Aku tidak mampu." Bahat halak bapa inang i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh bani kondisi krisis na ihadapi hita sonari, menyerah hubani keadaan. Karena memperhitungkan, karena mempertimbangkan kemampuannya, dia tidak jauh mempertimbangkan bahwa Tuhan yang tidak terbatas bisa memakai yang terbatas itu menjadi luar biasa. Bahkan lebih. Anggo haganup ihorjahon hita ibagas na sintong-sintong, ibagas na marondos, anjaha ibagas na porsaya hubani Tuhan, Tuhan mangkasomani, Tuhan mamasu-masu, yakinlah, Tuhan ada bersama kita. Dan Tuhan akan menyempurnakan segala kelemahan kita. Na mangihut, na parpudi, na patoluhon, horjahon hita ma, manggoluh ma hita ibagas hata ni Tuhan. Hagoluhkon janah horjahon hita ma hata ni Tuhan. Nah, ididah hita ijon i tongah-tongah ni kekhawatiran ni pelayan ai, dia membagikan makanan. Ai ma marhitei kehadiran ni Elisa yang menguatkan dan meneguhkan bahwa apa yang akan diperbuatnya itu bukanlah, tidaklah seperti yang dia pikirkan. Tapi itu terjadi adalah atas kehendak Tuhan. Kita percaya bahwa kita mau taat pada apa yang diperintahkan Tuhan, maka rencana Tuhan yang terbaik atas kehidupanta. Maningon mangan do sidea anjaha adong ope teba. Nah, ayat 44 ididah hita ijai, iidangkon ma ai hubani sidea. Lalu dihidangkannyalah di depan mereka, maka makanlah mereka dan ada sisanya sesuai dengan firman Tuhan. Jadi lang pitah manangar, lang pitah mambotoh hata ni Tuhan. Mengerjakan dan hidup di dalam firman Tuhan itu. Ai sonari on kan bahat do, lang adong bera ni uhurhu, hita na i Kepri on, warga GKPS, na lang mambotoh hata ni Tuhan. Na lang ongga manangar hata ni Tuhan. Tapi anggo na manggoluh lang ibagas hata ni Tuhan, ya mari kita jawab. Na lang manggoluh ibagas hata ni Tuhan, yang hidup tidak di dalam firman Tuhan, yang tidak mempercayai dan tidak yakin terhadap apa yang dikatakan Tuhan. Tonggor ma sai sonananku do hanima, ulang ho mabiar, ulang ho gobir. Lang anjai tadingkononku ho, nini Tuhan. Anggo ibasa hita bani Heber 13 ayat 5b ai. Bapa inang hita haganupan, ididah hita ijon sonaha keyakinan ni Nabi Elisa, anjaha sonaha keteguhan ni laho meyakinkon juak-juak na hun Baal Salisa, tontu idasarhon hubani aha na hinatahon ni Naibata. Tontu tariak ma hita bapa inang bani peristiwa sanggah Jesus tarlajou i atas dolok. Ketika diingatkan, peristiwa ini mengingatkan kita bani aha na hinatahon ni Jesus bani Mateus 4 ayat 4 ai. Manusia hidup bukan dari ruti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Sedo pitah sagu-sagu sipanganon ampa hagoluhan ni jolma. Tapi jolma manggoluh marhitei hata na luar humbani pamangan ni Jahowa. Nah, atas dasar keyakinan dompak hata ni Naibata ai do Elisa bertindak. Anjaha on ma homa paingatkon hita. Firman Tuhan itulah yang memberikan kita kehidupan. Lang pitah hagoluhan sungkup sipanganon. Halani persoalanta gatikan ai. Ijon ma ipaingat hita Bapa Inang bani ungkapan na mangkatahon, adong do ungkapan na mangkatahon, makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Tontu ungkapan on sihol paingatkon hita bahwa apa yang kita lakukan, apa yang kita hidupi, itu adalah gambaran yang menentukan siapa kita sebenarnya. Siapa kita sebenarnya. Nah, do hita Bapa Inang, i tongah-tongah ni goluh on, bani bagei persoalan i tongah-tongah ni krisis, dampak pandemi na lang iboto hita antigan berakhir, lang adong na boi mambere jaminan, ternyata ambilanta on mangkatahon, isarihon Naibata do bangsani. Iramotkon Naibata do bangsani, isungkupkon pargoluhonni. Sehingga anggo sihol manggoluh hita, pindahi hita ma Tuhan na mambere ruti hagoluhan ai. Pindahi hita ma Tuhan sumber ni ruti ai. Ulang ge songon ambilanta sibasaon sadari on, ambilanta partonggoan na bodari, ia hita mangihutkon Tuhan halani mujizat-mujizat, halani persoalan sipanganon tumang. Ai kan ada sipindahi sidea Jesus. Irik-irik sidea Jesus huja pe laho. Kenapa? Karena mereka ingin melihat bagaimana Tuhan mencukupkan kebutuhan keseharian ni sidea. Tapi Jesus mangkatahon, ase ipindahi sidea ruti hagoluhan. Ipatangkas Jesus bahwa Ia do ruti hagoluhan na susur hun nagori atas. Bani Mateus ayat 33 ihatahon, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Yang pertama yang mau dikatakan bagi kita adalah iman, doa pengharapan bahwa kita yakin yang kita perlukan untuk hidup pasti dicukupkan oleh Tuhan. Apa pun yang sedang kita usahakan, apa pun yang sedang kita rencanakan, apa pun yang sedang kita butuhkan, inginkan harus memiliki dasar yang jelas. Jika ingin menikmati hidup berkat yang melimpah, jangan cari buahnya, tapi carilah pohonnya. Carilah pohonnya yang adalah sumber dari buahnya. Tontu ai ma ihatahon ambilan on hu tongahta. I tongah-tongah ni ketidakmampuan, di tengah-tengah banyak pergumulan, banyak persoalan, sihol hatahonon ni Tuhan, habayakonta adalah ketika mau berbagi di tengah-tengah kekurangan. Mahol do ai da marbagi i tengah-tengah kekurangan. Ai anggo humbani lobih-lobih, ise pe boi do. Anggo humbani lobih, siapa pun mampu memberi. Tapi di tengah kekurangan, bagaimana kita peduli? Naha do sonari on hasirsironta peduli hubani hasoman na membutuhkan? Anggo isungkun hita kuria. Nah, pasal marbanggal ni uhur hubani parhorja ni kuria. Hasirsirota. Ya, darkon aha marbanggal ni uhur hubani sidea. Sidea pe bayak-bayak do. Tidak kita ijon bagaimana rasa syukur sonaha na hun Baal Salisa ai mau memberi, mau memikirkan kebutuhan para abdi Allah. Tontu boi ai manggoluh, halani ia domma mangkagoluhkon ai i tonga-tonga ni goluhni. Domma manggoluh ibagas hata ni Tuhan. Na isuratkon bani 4 Musa 18 ayat 13. Na mangkatahon, sagala limbuah ni na adong bani tanoh ni sidea, na binoan ni sidea hubani Jahowa, maningon ho do simadasi ai. Barang ise na dob niurus ibagas rumahmu, bulih do mangankon hunjai. Bapa inang hita haganupan, anggo bani Galatia 6 ayat 6. Ihatahon hata ni Tuhan, patut do na niajaran bani hata ni Naibata, mamberehon huba haganup artani hubani na mangajarisi. Aha do sirsironta sonari marsibere-bere? Laho mandukung horja i tonga-tonga ni kuria, i tonga-tonga ni krisis na ihadapi hita. Porsaya do ham, isungkunkon Naibata do, ambilan on mangajari sahali nari. Allah akan memelihara dan mencukupkan kebutuhan umatnya. Allah akan memelihara. Banyak cara Tuhan. Tontu on ma Bapa inang, paposkon uhurta i tonga-tonga ni masa pandemi on, i tonga-tonga ni banyak kesulitan-kesulitan na idompakkon hita, jangan mengandalkan logika berpikir, tapi hiduplah di dalam kebenaran Tuhan. Ketika kita hidup dan melakukan apa yang difirmankan Tuhan, jangankan cukup, bahkan lebih akan diberikan Tuhan kepada kita. Amin. Martonggo ma hita. Malas uhur nami, Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Marhiteihon ni hatamu na ijalo hanami ibagas ibadah virtual, paingatkon hanami haganupan kuriamu, bage do caramu laho mansarihon hanami. I tonga-tonga ni bage persoalan, bage pergumulan na idompakkon hanami, i tonga-tonga ni kesulitan pasal kebutuhan hidup, pasal kebutuhan hidup sehari-hari, lang ipaturut Ham hanami hape Tuhan. Layak janah bayak do Ham. Sari do Ham. Janah bage do na boi pakeonmu laho mansungkupkon na porlu bannami na porsaya hu Bamu. Ase in ma malas ni uhur nami, in ma tenger ni uhur nami laho mangkagoluhkon hatam. Lang pitah sungkup tumang, bahkan marlobih-lobih ibere Ham hubannami, anggo ihagoluhkon janah ihorjahon hanami hatam. Ipindahi hanami Ham sumber ni pasu-pasu, lang soh hanami bani pasu-pasu in. Lang soh hanami menikmati pasu-pasu in. Tuhan, malas ma uhur nami marhiteihon ni hatamu na ijalo hanami ibagas ibadah nami sadari on. Janah margogoh ma hanami mandalani ari-ari ni goluh. Tuhan, martonggo hanami hu Bamu. Atap adong pagori ni kuriamu ibagas naboritan, naborit parangkulaon, apakah halani terpapar hinorhon ni Covid, bahkan yang sudah Tuhan sembuhkan, terima kasih Tuhan. Engkau luar biasa menjagai kami, menyelamatkan kami humbani bahaya ancaman na mengganggu kesehatan bahkan nyawa nami. Luar biasa do tongon caramu, Tuhan, mansarihon. In ma tenger ni uhur nami untuk ari na laho roh. Haganupan hanami na bergumul, haganupan hanami na mangaro, marhite naborit, marhite perekonomian, Tuhan akan layakkan kami. Bahkan Tuhan lebih memberi apa yang kami butuh. Tuhan, martonggo hanami hubamu bani pagori ni kuriamu na marulang tahun. Pasu-pasu na humbamu do in, Tuhan, ibere Ham pertambahan umur hubani sidea. Tonga-tonga ni malas ni uhur in, lambin ajari Ham sidea laho martarima kasih hubamu. Ase tongtong malas uhur ni sidea mandalani ari-ari ni goluh. Sonai homa, Tuhan, itonggohon hanami hubamu aha na masa i tonga-tonga ni bangsa pakon negara nami, tonga-tonga ni dunia on, ai ma marhiteihon ni wabah pandemi COVID-19. Pargogohi Ham pamarentah nami, pargogohi Ham haganup gugus tugas na marhorja. Ase boi, Tuhan, hanami terbebas halani kuasamu. Gogohan do Ham ase COVID. Karena porsaya hanami Tuhan akan membebaskan kami, Tuhan akan menyelamatkan kami humbani ancaman bahaya COVID-19. Terima kasih, Tuhan, haganupan goluh nami, horja nami, age pelayanan nami, pangidangion i tonga-tonga ni kuriamu, bani haganupan tingkat kategorial, sonai age majelis jemaat, pakei Ham untuk lebih lagi, Tuhan, melayani, mambahen tarpasu-pasu janah marmalas ni uhur kuria. Ondos hanami hubamu, Tuhan. Age goluh nami sadari on, Ham ma na manjagai, mangaramoti hanami. Ibagas Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ya. Mari kita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasumu in. Gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on bahen hasangapon ni goranmu. Janah lambin mambahen marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Isa ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduy. Amen. Shalom, selamat hari Minggu, horas ma banta haganupan. Shalom, selamat PHMJ. Horas. Horas. Shalom. Ya, horas ma banta haganupan. Horas. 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 Boi ma. Mangan. Boi ma idop. Boi ma idop hita lobei. Ya, ase masitangah-tangihan hita tongkin. Ase boi ma idop hita audiota. Tapi marsitangih-tangihan hita. Apa katanya? Ya, alani adong ope. Ya. Ya, alai adong ope nongkan ai lang ibotoh hanami na roh ijon, alai adong piga-piga kamera naha. Ase ibashon hanami ma lobei na dihut kebaktian, sabar do tongkin tene, ase jelas holi datata. Mai data, tapi adong piga-piga nongkan ai idah hanami lang jelas piga sidea na dihut bani kebaktian ai. Jadi ase marsitangih-tangihan hita, ase ibashon hanami masing-masing keluarga pakon pemuda na dihut kebaktian, Anggo dong holi na salah, langsung ma ikoreksi hita. Ya. Keluarga Sintua Parulian sahalak dalahi. Keluarga Sintua Johnny Rinson sada dalahi dua naboru. Keluarga Sintua Sabaridaman tolu dalahi dua naboru. Sintua Girson sada dalahi. Keluarga Sintua Amran sada dalahi dua naboru. Keluarga Tomu Halomoan tolu naboru. Sintua Jarenson sada dalahi sada naboru. Rudi Nando Siadari sada dalahi sada naboru. Keluarga Saliaman sada naboru. Keluarga Janhot Barisman sada dalahi dua naboru. Keluarga Janedi sada dalahi sada naboru. Keluarga Jonro Wilson sada dalahi sada naboru. Keluarga Jadiaman sada naboru. Keluarga Venson dua dalahi sada naboru. Keluarga Sahat Siadari, on hurang jelas lang adong kamerani, tapi bani akun ibotoh nami sada dalahi sada naboru. Keluarga Raijon sada dalahi sada naboru. Keluarga Hari Goldo sada naboru. Keluarga Haryani Lumban Tobing sada naboru. Keluarga Sintua Moden dua dalahi tolu naboru. Keluarga Inang Sintua Kristanti sada naboru. Keluarga Sintua Piaman sada dalahi sada naboru. Keluarga Sintua Hepri sada dalahi. Keluarga Johan sama Johan sada dalahi sada naboru. Keluarga Derman Uas dua dalahi dua naboru. Keluarga Andi Girsang sada naboru. Keluarga Johansson dua dalahi dua naboru. Keluarga Jaoloan sada naboru. Keluarga Jaramli dua naboru. Keluarga Andi Putra Siagian sada naboru. Keluarga Jeksiner, Sintua Jeksiner sada dalahi sada naboru. Keluarga Sintua Satetin dua dalahi sada naboru. Keluarga Sintua Jontuaman sada dalahi sada naboru. Keluarga Sintua Jusprinto dua dalahi sada naboru. Keluarga Sintua Sepriadi dua dalahi tolu naboru. Keluarga Sintua John Sidi dua dalahi sada naboru. Keluarga calon Elhan Siadamanik sada dalahi sada naboru. Keluarga Jakosman, on lang jelas adong lah kamera lang hidup, jadi halani akun ni Helpida ibaen nami sada naboru. Keluarga Rudi Pardani, on pe lang jelas, lang adong kamera lang hidup, ibaen nami halani tron akun sada naboru. Keluarga Sulaiman sada naboru. Keluarga Salomo Pandapota, on pe lang jelas kamera, halani marhitei akun ibaen nami sada naboru. Keluarga Sarden Sidabang sada dalahi sada naboru. Baru pemuda Revandi dalahi, Travel, Wiwit, Doharni, Dwi Damansen. Marhitei nai tumpu haganup 91 ma na mandihuti kebaktian. Adong na hurang pas ase marsiahaan hita. Ya, nami sekretaris dua dalahi, dua dalahi. Pemuda Gokin, Bang, Grace, Wiwit, Yogi, Bahatin, Priskariani. Ya, anggo pemuda na dob ijon orang tua ni, ijon keluarga ni, domma ipamasukkan nami ibani keluarga. Pisni nongkan, Pisni Grace lang masuk ai, sada dalahi dua naboru dibasa hokam. Oh ya, masuk. Berarti keluarga Sintua Sepriadi terbalik, dua naboru do, tolu dalahi. Dua naboru. Tolu dalahi. Tolu dalahi. Oke, boleh periksa. Dua do sada naboru nami. Oh, nah, itu. Ya. Kembar. Oh, tambah use holi, Pak. Ada lo ngopi. Kembar tertawa dia. Sintua ya, nami tolu dalahi opat naboru. Tolu dalahi opat naboru ya, oleh koreksi nami. Hanami dua dalahi dua naboru. Ya. Dua dalahi dua naboru. Ya. Hanami sada dalahi dua naboru. Ya. Ise do on? Ise do ai? Keluarga Sulaiman. Cuman bapak ni lang pot ya huna kamera. Ya, jadi sini 24 di sini jangan. Caca. Ai do ya Tuhan nami nongkan sebelum ibadah. Keluarga Jeksiner dua dalahi sada naboru. Caca tadi sendiri tadi. Ya, ai do saya Tuhan nami nongkan sebelum. Nampakkan Pak Caca, nampakkan. Bapak Caca kita tokin. Halo. Halo. Katanya dia nggak ganteng. Setengah tangian tokin. Ai do seton hanami nongkan sebelum ibadah. Halo. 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 Ya, marsetengah tangian hita tokin. Ya, ai do seton hanami nongkan sebelum ibadah. Peserta ase taridah ma i kamera, langsung boi idah hanami. Bah, sedang IP ini dah. Jadi adong na lang taridah i kamera, hape dihut kebaktian. Ai do ge na ihaton hanami nongkan, anggo boi taridah ma i kamera, na dihut kebaktian. Ai ma sesuai laporan per keluarga lah itu. Ya, jadi ya, untuk berikut ni, ase anggo boi ase langsung, ase lang dong salah aha kehadiranta. Karena dihut kebaktian dapat taridah ma i kamera. Ase taridah i kamera, ai langsung do idah hanami hambani kamera. Ai do na idah hanami nongkan ai. Jadi ini koreksi hanami use. Jadi berikut ni ase langsung pas ata ase na dihut kebaktian taridah ma i kamera. Ya, terima kasih ma. Terus tokan bani parhanger. Ya, terima kasih bani sekretarista tene. Jadi hulu benon tongon ipake hita ma kamerata, ase na botoh piga tongon. Ase na botoh homani bohi sonahan, na lagi sedang berduka do, na sedang sedih do, tartawa do, ijon do homani pasombuh sihol tene. Betul sadai bani Tuhan Yesus Tuhanta i. Terima kasih. Jadi masuk ma hita hubani silaturahmi nini sisambolak on. Ya. Jadi na minggu na lewat, anggo na lape roh masuk hujon, domma masuk ratene. Cek hanami lobi, ya. Salam parlobei nami hubani Ompung Samuel, ija Ompung Samuel? Horas, Bapak, sehat? Unmute ham lobi, ase tarbogei lobi suaramu. Ai ham do ompung ijon da. Oh, ini sih. Sehat, Parhangir. Oh iya, puji Tuhan. Ija inang? Sehat do. Mesra do siapa kan? Sini dulu, mana mau ngomong. Kan berarti Medan mo. Iya, lape lagi ya. Siap. Terima kasih bani Ompung Samuel. Ya. Hubani Pak Febi. Salam Pak Febi. Ija do Pak Febi on tadi nami on? Oh, lagi asik lah mungkin tadi. Oke. Salam buat Ma Amsal. Ya, sehat kan? Mana Amsalnya? Amsalnya lagi ujian. Martondur ya, lang? Lape? Oh ya, martondur kan. Ya. Salam bani keluarga Siagian. Guru Simbolon. Andri Siagian. Ija do Siagian boru Simbolon? Salam. Unmute ham lobi, ase tarbege soramu. Salam Pak Parhangir. Oh ya, salam. Sehat nasiam kan? Sehat, puji Tuhan, sehat Pak. Puji Tuhan. Ija Bapak ai? Lagi lang ijon. Oh, oke. Na marhorja do ai, malas uhur. Ya. Ya. Na bodari lang roh Bapak, ise na lang roh na bodari? Oh, ada Bang Travel. Bang Travel, salam Bang Travel. Salam, Bang. Ya, gimana kabar Bang? Puji Tuhan, sehat, Bang. Oke, mantap ya. Amin, amin. Ya, mana tahu atek adong ope na sihol isapa hanami age marboa-boa, ra do lang lupa hanami da. Na tuari ni anu isapa hanami haganupan. Pendeta Yunis kirim salam Pak Jack. Keluarga Johansson, sapa ham lobei. Ya. Sapa ham lobei Bapak Jack Sinerai, si na bodari si Holland kan ia bamu. Jadi na bodari nami lang di kami mamboan kebaktian remaja GKPS Batam via Zoom. Ya, domma hupaboan ian, tapi sungkun Bapak Sintua Jack Sinerai, jadi nangai nini. Ya. Kenapa? Apa? Sehat, sehat nang pendeta. Salam sehat. Salam sehat ma hubanta. Oke. Bapak Sarden belum disapa, Bapak Sarden di jalan tadi dia. Ya, na bodari domma isapa hanami, ia lagi mangan. Sonari Bapak Sarden ija? Ate ija do tongon Bapak Sarden ai. Iya, makanya belum sapa. Salam Pak Sidebang. Iya. Kesen pun di. Lagi mangan do ni. Salam Bapak Sekretaris Resort. Bung, kesen disapa. Puji Tuhan. Ini na bodari lang roh halani mambaen. Oke, siap. Kesen disapa. Terima kasih. Salam Pak Kesen. Disapa. Ya. Salam Pak Kesen. Disapa. Nah, mana Kesen? Kesen. Itu Kesen. Ya, puji Tuhan. Bang Jordan, Bang Jordan. Iya. Oke. Pak Jordan, Pak Febi. Pak Jordan. Pak Febi, salam Pak Febi. Semangat ya. Ya, selamat siang. Oke, domma mangan apa ya? Iya. Sudah datang. Domma hadir Pak Sidebang. Ya, salam. Ya, puji Tuhan. Bapak Sintua Jarenson sekeluarga, salam. Ya, tapang nasiam lobei, sehidah hanami songon na mesra. Puji Tuhan. Ya, mantap, puji Tuhan. Ya. Shalom Pak Siregar, boru. Boru Siregar. Pak Siregar, Pak Kembar. Salam bani nasiam Mbak Inang Sintua Masrida. Ya, salam. Bapak Sintua Abdiaman, keluarga. Nampak. Menteri. Oh, ya. Andre Purba boru Turnip. Pak Andre. Salam, Pak. Salam. Kabar, sonaha kabar sanina? Sehat, sehat. Ya, mantap. Puji Tuhan. Bang Jo. Bang Jo boru Regar. Gimana kabar, Bang? Sehat, Bang, ya, sehat. Oke, mantap. Kumis dicukur, Bang, ya, sikit ya. Oh, jangan. Di situ intinya. Oh iya, iya. Pak Eva, boru Saragi. Yang tadi dapat Eva, le. Iya ampun. Ija do tongon Pak Eva on? Gurning, Gurning. Ya. Yang di Medan, Bang, Kak Grace ya? Kak Grace masih di Medan kah? Salam Kak Grace. Di Medan? Masih tulang. Oh iya, iya, iya. Bu, sudah sama Hela di situ belum? Oh, siap, siap kami buat siap pesta ya. Ya, oke. Ya, ya, ya. Puji Tuhan ya. Medan masih oke ya? Masih tulang. Oke, mantap. Salam bani keluarga Heri Goldo Damanik boru Silaban. Salam. Salam, Pung, mantap. Ya, puji Tuhan. Sehat ya? Sehat, Bang. Oh ya, puji Tuhan. Abang Kepri. Boru Purba, Bang, kan? Masih? Belum pulang. Ya, siap. Sehat kan, Bang? Iya, sehat. Ah, puji Tuhan. Amin. Sanina nami Raijon Purba boru Sipayung. Salam. Salam sehat, ya, Bang. Hari Minggu. Oh, selamat hari Minggu. Puji Tuhan. Iya. Adek nami Doharni. Salam, Dek. Terima kasih untuk doanya ya, buat kakaknya. Ya. Oke. Shalom. Shalom, shalom. Shalom buat Lae Elhan, Pak Paulin. Ija do lae on, domma masihol da. Lagi mangan. Hah? Lagi mangan. Lagi mangan? Oh ya, mantap. Salam sehat dah. Terima kasih untuk doanya semua. Ya. Salam untuk apa ini? Mateo ya? Mana Mateo? Sehat Mateo? Ya, oke, mantap, mantap ya. Ya. Salam buat keluarga Rudi Siadari. Boru Sinaga. Ulang tahun siapa, Ersu kan? Selamat ulang tahun buat Ersu ya. Selamat ulang tahun buat anak kita Ersu. Salam sehat buat kita juga semua. Ya. Selamat ulang tahun juga buat ise nongkan ai nomor hai tene. Inang Sintua Elpida. Oh ya, selain Sintua Elpida, dob ai salam buat keluarga Rudi Sitopu. Ija do boru Girsang pakon domma keluar. Ya, shalom Inang Pendeta. Boru Haloho. Ya. Shalom, shalom, Kak. Masih sehat, Kak? Ya, sehat, sehat. Don, don, kan. Ya. Mantap, mantap, mantap. Ya, terima kasih. Nah. Ada Bang Andrew, Bang Andre di sini, Andre Purba. Selamat ulang tahun. Ketua Sektor Hermon, Bapak keluarga San Edwin. Ya, siap. Shalom Opung Samuel, ya. Ya, ya. Domma buka kamera Bapak Sintua Abdi Manon. Shalom. Waduh, suaranya. Nah, iya. Ya. Ayo. Suhur. Dia yang begini dia. Ya, mangan. Ya, sonai ma hita tene. Boi sambil mangan, boi sambil kebaktian. Nah, ada Bapak Sintua San Edwin sekeluarga, ketua sektor. Shalom. Shalom, Frater. Lagi manaon-naon do nami on. Oh. Ai punggur, habis di rumah. Oh, iya, malah suhur. Jadi ternyata iya. Udah, lang mersirang-sirang kan? Kian boi do sambil marsari kan ya, malah suhur. Ya. Udah, tapi sing mersirang-sirang kan? Nah, lah, yo, yo. Marah dari Koramil. Iya. Shalom. Bapak Sintua Parulian. Horas Bang Anda. Horas. Ah, sehat do? Sehat, sehat, sehat. Ai piga nasiam na markebaktian ison, na bahat do huida. Adong do 20 halak ijin. Ah, salah kan? Yang na baru sehat kon. Wih, Shalom, Pung. Mantap. Shalom bilang. Ya. Oke. Ya. Keluarga Pak Ike, shalom. Shalom Pak Purhanger. Ya, sehat dah? Sehat, salam sehat. Salam sehat. Shalom Bapak Ketua Bapak sekeluarga. Shalom, Tulang. Ya, puji Tuhan. Shalom buat keluarga Bapa Joloan pakon botonami. Shalom. Shalom. Mantap, sehat dah. Ya. Ada pemuda Salom, Kak Priska. Iya, selamat ulang tahun ya, belum ya? Belum ya. Ya, Kak Wiwit, selamat ulang tahun. Ulang tahun, Tulang. Belum. Sudah ulang tahun. Ya, ya, siap. Di sini. Lape? Mana bau Wiwitnya, Me? Mana bau Wiwit? Manjunta. Saragi. Tulisannya Wiwit. Horas. Ija do Pak Wapeng, nah Pak Wapeng, ija Pak Wapeng. Manjunta. Shalom Pak Wapeng, mantap, luar biasa pekerjaan Tuhan berjalan dengan lancar, hasil pertolongan keluarga Pak Wapeng. Terima kasih buat Tuhan. Bapak Bendahara, ija ham? Horas, puji Tuhan, sehat. Ya, shalom. Tiga halak nasiam ijin. Halak, puji Tuhan. Sekretaris, sambil ija do nasiam on? Mama Yel domma lagi aha, lagi marhobas. Oh ya, marhobas, malas. Adong marhobas untuk Tuhan, adong marhobas untuk kemanusiaan. Itu mantap itu ya. Jadi kolaborasi yang sangat bagus sekali. Ya. Semangat kita. Iya. Semangat kita, halo. Iya, semangat kita nah di teman kan. Shalom Bapak keluarga Jojos Printo. Horas. Horas, Pak Peranger. Iya, masih songon na aha nasiam. Biasana mandoding dunia Pak Ahon. Jojo. Pak Jojo. Lagi lemasin dah, Pak Peranger. Oh ya, siap. Boto keluarga Daniati Purba. Shalom. Ija lae? Horja, boto. Amin. Lagi lang mahua, lang pala mahua. Parpelabuhan nangkin domma marlapor. Domma, domma, laporan. Ya, ya. Dua laki-laki, satu perempuan. Oh ya, siap. Siap. Yang ikut dua kan? Na baru tubuh do lape? Domma, domma. Tapi na laki tubuh saya kira. Iya. Pak Pendeta, shalom, terima kasih. Shalom, shalom. Iya, puji Tuhan, pekerjaan kita masih besar ini. Ya, satu jauh. Ya, oke. Aman dong, main tahan. Bapak Sintua Jenderison, terima kasih atas layanannya. Puji Tuhan, semakin diberkati. Shalom buat keluarga, shalom banta haganupan. Shalom. Ya, malas uhur. Adong ope na lape sapa hanami? Bapak Janedi Purba, Janedi, keluarga Janedi. Derman Uas, Derman Uas. Ya, Derman Uas. Oh iya. Johansson. Bapak Johansson nangkin ai domma. Bapak keluarga Derman Uas. Parbengkong, Parbengkong. Iya. Pak Andre. Andre, Pak Andre. Pak, keluarga Penson, Penson. Ya. Pak Penson Purba. Purba Sidadolok. Horas. Ya. Ketua Bapak dan mai tekor, Ketua Bapak. Perlu gitu. Bapak Pen. Bapak Valentin, ada ya? Bapak Ipan, Bapak Ipan. Keluarga Mama Ipan. Kami Ipan Burdamanik. Horas, Pak Ipan. Horas. Sepuluh, horas. Nah. Terus